Anthutu nthawi zina amafika potopa, ndi akafika potopa samaonanso kuti chani, amangowazatu chilungamo. Amene zimuwaweyo zake zimenezo, bola chilungamo ndi chanenedwa. Ndithudi akuluakulu, mu mzinda wa Blantyre anthu akhala kuvutika nkhani yokhuzana ndi kusiya kwa madzi. Madzitu kumakhala masabata ochuluka kwambiri, pafupifupi masabata 3, pena masabata 2, ndekutino anthu osakhala ndi madzitu amatapu, kumachitano kudalira kuti amwe madzi akachita kutunga kuzithaphwi kwina wake. Chonsechoto kuli bungwe lina lake limene akuti amazitchula kuti iwowo ndi a Blantyre Water Board. Sizokhazo ayi, kulinso bungwe lija limene limadziwika kuti ESCOM, nalonso ndi chimodzimodzi. Akadatere magesi azima, kenako akupeza zoti ayasa magesi amene kungokhalanso ndekutino 2 hours magesi wapita, ndetu kuli zii. Mukatayoncho muli nkudikira, penanso kumatha mmasabata mmasabata kumene magesitu osaoneka. Izitu zinafika potopesa mpaka nano meya wa mzinda wa Blantyre, a Isaac Jomo Osman, anangofika nopongowaza chilungamo, kungowaza ma guys a ESCOM komanso a Water Board, kuwauza kuti enough is enough, tatopa ndi zimenetu mukuchita. Ndipo nzika za mu mzinda wa Blantyre, tsiku linake musazaone ngati malodza atabwera ku ofesi kwanu komweko kuzakugwirani nkhwiko kumeneko, chifukwa mukuona kuti zimene mukuchita kumeneko ku Water Board ko, ku ESCOM ko, simukuzindikira zenizeni zimene mukuchita kumeneko. Tafotokozani bwinobwino. Ayi ndithu makosana, ameyatu a mzinda wa Blantyre, a Isaac Jomo Osman, anakwiya kwambiri pamene anayankhula uthenga ong'alula, kungong'alula nthambi zimenezi pa tsamba la mchezo la Facebook. Tate ntionereko zimene anayankhula, kenako tipitizeni nkhani ndi cholinga choti muthe kuyitsata bwinobwino. Muli bwanji anthu nonse okhala ku Blantyre? Ine ndabwera ngati meya wanu wa mzinda wa Blantyre, mene mumanzira Isaac Jomo Osman. Ndikufuna ndipereke uthengawo. Anthu aku Blantyre akudandaula kwambiri ndi zinthu zimene zikukhalira Blantyre. Number one, ine ngati mwini mzinda, khumbo lathu ndikuona anthu okhala mu mzinda akukhala moyo wapamwamba kwambiri, chifukwa munomo ndi mtown. Ngati lero nditengerepo mwayi kupempha anzathu a Blantyre Water Board komanso aku ESCOM, enough is enough. Zimene zikukhalira pano, anthu akuzunzika. Ndiye tikudabwa kuti anthu amene wawa akuchita dala ndi cholinga choti anthu aziti boma la mkulukuta moyo ikulephera kuyang'anira anthu ake. Ndizomvetsa chisoni kuti town muno madzi akumakhala mwina 3 weeks osatuluka madzi. Komanso kalekale kumakhala zima water bouncer zomwe zimapita kukagawa madzi m'maderamo, sizikuchitika iyayi. Anthu mtawuni muno akukhala mtawuni muno mwina 3 weeks opanda magetsi, zinthu zomwe sizingachitika m'mbuyomo. Anthu ena acha kungosekerera zinthu ngati zimenezi. Ndiye tikufuna tikupempheni ku Blantyre kuno, ine meya wa mzinda komanso makhansala onse ndife okhumudwa kwambiri. Mwina kuli ena ache kumenekoko omwe mukupanga dala kuti zimene zisamayende, chifukwa ndinu nomwe miyezi yapitayi kapa ulamuliro wachokawo magesi samazimazima, madzi samasiyasiya, komanso madzi akamasiya mapereka mauthenga kuti lero ndera lanu madzi asowa. So ifeyo tatopa. Ndiye mwina mutidabwa kuti tatengana ndi anthu a m'Blantyre ndikubwera kuma offices kwanuko, anditi tidzayesesa kuti tichose anthu inuyo omwe mukupangisa kuti zinthu zisamayende. Mukhala ngati mukunyozesa a president a dziko lino, and izi sizivomereza iyani. Ku Blantyre ndi town, sikumidzi iyani kuti anthu azivutika ngati alinso kumidzi. Aa, kunoko muli zimbuzi zambiri zogejemula, and tikudandaula m'Blantyre muno muli kolera, anthu akudwala nkhani ya kolera, poliyo, zonse zikuchokera mtawuni muno. Inuyo osamva chisoni iya, olo china chake kukukhuzani kuti mwina mutenge zima water bouncer muzikagayira anthu madzi, ayi, mwangokhala chete, eh? Ndikupasani warning imeneyi, and izizilekeke mtawuni muno. Anthu asamagone mu mdima iya, anthu asamakhale opanda madzi, ayi. Ndikuti ntchito yanu mukulephera. Yemwe akugona kuma institution awiriwa, dzukani, musagone iya. And ifenso ngati ana amkulukuta moyo sitilola kuti a president azitukwanidwa chifukwa choti cha anthu awiri atatu omwe mukufuna zinthu zizi zichitika inuyo mmene mukufunira. Ayi, zimene zisachitikenso iya. And muyesese izizi. Ulendo uja tinakuitanisani, tinakambirana nanu, munapanga assure kuti anthu samavutika, anthu a Blantyre muno, nkhani ya madzi ndi magetsi omwe. Ndikulankhula za Blantyre chifukwa ine ndili meya wa mzinda wa Blantyre. Ndiye tikulankhula izi, chonde tikupemphani, you need to wake up. Will not sit down and tolerate what you are doing. Enough is enough. You know, we have a lot of diseases here in Blantyre. We have cholera. When you go deep down, you find that cholera is coming because of the water system that we have. Can you please think about the people? This thing is affecting a lot of people. You know, water is life. Without water, there's no life. When you go around here in Blantyre, you find 3 weeks or 2 weeks without water. This is bad. And it's very bad. If there are some of you who are doing this just because you want people to insult the president, you are lying. We are going to come for you. We are going to get all the people and come there together with all my councillors. So please change what we are doing. Chabwino, taona komanso tamva zimene wayankhula munthu wamkulu BT1, mfumu imeneyi Isaac Jomo Osman, afternoon day atatopa ndi zimenetu nthambi zimenezi zikuchita ku chigawo chakumwera, makamaka mu mzinda umene wa Blantyre. Anthutu akuvutika osati masewera, kumapeza zoti madzi patapo ndi anasiya kalekale. Ambiri ndithu titha kuchita umboni, makolala amene timakhalamo, amene timakhala ku Bangwe, tithanso kuchitira umboni. Tikapitanso ku kukanjeza, tikuti kulimbi kuloweratu cha kumpingwe uko, tikapitatu ku ghetto ya kundilande uko, chimozimozi amwene, kulowera muchilimbamo, ndikuti nkhani yake kwafunsa ablazi kumene komazi bwanja kuti iyi pano pa ndikutino tapo inachita kuyamba kuyangatu akangaude. Nkhani yake madzi anasiya kalekale, azimayino angodalira kukatunga madzi kuzithaphwi kumagwisa ntchito madzi amenewo. Chonsecho kuli nthambi imene akuti ndi ya Blantyre Water Board, imene ntchito yake akuti ndikupereka madzi. Ndi kwafunsa ma guys a Water Board, kodi inu zikukhala bwanji? Kodi simufotokozanso bwinobwino zifukwa zomveka bwinobwino kuti madzi sakupezeka bwanji, sakutuluka m'matapo, chikuchitika ndi chani? Amvekere, ayiayi, musadandaule, paja kuli project ya water and sanitation project 1, ndeno tikhala tikupanga install mapampu komanso kuyika ma spares imene tikuona kuti munafoyera mochani, ndikuti madzi akhala akupezeka. Ayiayi, chakukanjeza uku kumene kukunali ndi vuto, pipe ya 450 meter supply pipe kumene koko inafoyera, tikuyesesa kupanga fix mavuto amene watithana nawo. Ayiayi, ma guys, tafotokoza ni zifukwa zomveka bwinobwino moti zikukhala bwanji kodi? Ayiayi, zambiri akupeza zoti sakutuluka m'matapo chifukwa kuli ma leakage ambiri, izi ndizi. Makosana, muli serious? Koma inu moteno inu kumakhala kolera kunjako simukuzindikira iyayi. Anthu azikhala masabata onsewo opanda madzi, moti azikhala bwanji kodi? Makondwera kuti anthu akamadwala ndi kolera? Zosayenda. Takonzani kumeneko, tazikonzeni nokha kumeneko, anthu tisamachite kubwera kumadandaula chonchi. Ndi ntchito yanutu imeneyo, osati mwezi ukatha basi nokuthamanga nyamata ndi mabiro chani. Kuti inu mabiro muzasiyawo madzi ake ati kodi? Anthu akukhala 4 weeks, 3 weeks opanda madzi, moti bill yake azipira zichani? Ndesoto kuli madolo aja a ESCOM, nawonso ndi ali ndi mavuto awanyo. Akatatere magesi, ndekutino akuzayaka after ndekuti 2 hours magesi amenewo apita, ndekuti muli ndi masiku magesitu asakuoneka. Kuti kodi chikuchitika ndi chani? Makosana, tafotokozani zifukwa zomveka bwinobwino. Kuli chetechete, sakufotokozanso zifukwa zomveka kuti chifukwa chani magesi akuvuta. Mbuyo moto tinalinso ndi nthambi zomwezo za Water Board zo, za ESCOM zo, komano at least magesi amaonekako. Chikuchitika ndi chani, ma guys, kumeneko ku ESCOM ko? Mavuto ano ndi chani kodi? Takonzani mavuto amenewa. Tamvatu a Jomo Osman pamenepo akuchita kuyankhula kunena zona kuti kapena mupangira zimenezi sabotage, mufuna mkulukuta moyo azioneka kuti ndi olephera, kapena mupangira zimenezi choncho. Komatu ngati zili chomwecho, muyembekezere zoti nthawi inake ndi kuti zangokusa mzinda wonse wa Blantyre kuti tiyene ku Water Board komanso ku ESCOM kumeneko koto, ndekuti game yake sizakhala yabwino. Konzani zinthuzi zisachite kufika pamenepo, potino anthu tizachite kunyamuka kubwera ku ofesi kwanu. Chenjezo labwino limenelo, konzani ndithudi mavuto amenewo. Pajatu makosana, tikakumbukira bwinobwino, mtsogoleri wa dziko a Peter Mutharika, parliament yoyambira kutsegulira mu October chaka cha 2025, chilubi 30 kapena 31 October chaka chimenecho, anazayankhulatu ku parliament kuja kufotokoza kunena zona kuti afuna nthambi za boma zizigwira ntchito zake bwinobwino motumikira nzika za dziko la Malawi. Tsopano apa chikuchitikachi ndi chani? Ngati sikuvuta, apeze atsogoleri kumeneko kulito a Jean Mathanga amenewo amaonanso ngati mavuto ali. Mopitirira msinkhu, kapezeni anduna amene ali responsible ku ESCOM-ko, komanso ndekuti no ku Water Board-ko. Ngati zikuvuta, pezanitu anduna kumeneko akuthandizireni, zinthu zisamachite kufika potero. Ayi, mmene nkhani zake ni mmene zikuyendera, makosana. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi, makamaka pamene tiyankhula zona kuti mfumu ya mzinda wa Blantyre, a Isaac Jomo Osman, angochenjeza nthambi za ESCOM komanso Water Board, makamaka Blantyre Water Board, kuti asamale siku nake anthu azakata pa nkhwiko ku maofesi kwawoko, chifukwa anthu akuvutika kwambiri chifukwa choti ma service anthu amenewa sakupezeka bwinobwino. Anthu kumatha masabata opanda madzi, magesiso chimozimozi. Ngati maganizo alipo, fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu.